Salut, voici notre première vidéo sur la chaîne. Elle ne sera pas la dernière, Inch'Allah. Espérons que ça vous aide. On va commencer par les notions de base, yani ce qu'il faut savoir avant d'assister à votre cours ou ce que votre professeur peut considérer comme un simple rappel. Le cours غادي يكون في algèbre 1. Les structures algébriques. أول حاجة, il existe plusieurs types de structures. هذه الحاجة اللي ما يقولهاش البروف ديالك. من بينهم لا ستركتور الجبريك وهي اللي غادي نبداو بها لا نوسيون هي تكون لا نوسيون دو باز ديال الجبر 1 دونك شنو هي ستركتور بالعربيه بنيه une structure هي un type prédéfini ديال les structures formé d'un ensemble muni d'une ou de plusieurs lois de composition qui vérifient certaines propositions يعني واحد l'ensemble ديال les objets mathématiques فيه des lois de composition شنو هي loi de composition هي واحد l'opération بحال العمليات الحسابيه اللي كنعرفوا زائد ناقص ضرب ولا ديال وحدين اخرين غادي نعرفوهم ولا عاد غادي نكونوهم كي فيريفي سيغتين بروبوزيسيون اللي كيحققوا واحد الخصائص معينه في هاد السيمستر غادي نشوفوا 4 ديال التقسيمات ديال لي ستركتور الجبريك. هاد التقسيمات خديناهم باعتبار لي لوا دو كومبوزيسيون يعني لعبنا على لوا دو كومبوزيسيون واش لوا وحده واش جوج واش لوا دو كومبوزيسيون انترن واش لوا دو كومبوزيسيون اكسترن هادشي اللي غنعرفوه من بعد غادي نفسروا هادشي من بعد وفي وسط كل مجموعه كنقسموا عاوتاني لمجموعات وحدين اخرين تبعا دي بروبريتي ديال كل لوا دو كومبوزيسيون ولا لا بريزونس ولا لابسونس ديال دي زيليمون بارتيكولير. هاد لي بروبريتي اللي غنشوفوا لحد الساعه هما لا كوميوتاتيفيتي لاسوسياتيفيتي اي لا ديستريبوتيفيتي وهاد لي زيليمون بارتيكولير اللي كاينين او لا ما كاينينش في هاد لي زونسومبل غنشوفوا ثلاثه هما لي زيليمون نوتر لي زيليمون سيمتريزابل و لي سيمتريك يعني و لي زيليمون ريغولير يعني سامبليفيابل. Donc les structures algébriques اللي غنشوفوا les structures algébriques constituées d'un ensemble avec une loi de composition interne وحده. غنشوفوا les magmas, les monoïdes, les groupes, les sous-groupes. غنشوفوا les structures اللي مكونين من un ensemble plus deux lois de composition interne. غنشوفوا فيها les anneaux et les corps. غنشوفوا les structures اللي مكونين من un ensemble plus une loi de composition interne plus une loi de composition externe. غنشوفوا فيها les espaces vectoriels. و la dernière structure algébrique اللي غنشوفوا هو l'algèbre اللي هو un ensemble اللي مكون من deux lois de composition interne و une loi de composition externe. كاينين بزاف ديال structures وحدين اخرين ولكن حنايا غير هادو اللي غادي نكتفيو بهم اللي كاينين عندنا في البروغرام وندوزو دابا لي ديتاي. Premièrement, la loi de composition. On peut noter une loi de composition, il y a une étoile, truc, anti-truc, ou la بسميات المعروفين ديال لي لوا اللي حنا اصلا عارفينهم. هادو دي نوتاسيون ديال لوا اللي يقدروا يعنيو اي حاجه ديال لوا اللي حنا عارفين ولا ديال لوا جداد. اول حاجه نعرفوها في هاد الدرس هي لا لوا دو كومبوزيسيون انترن اللي هي واحد لوبيراسيون يعني عمليه بحال بلس بحال موان بحال الضرب كدار ما بين دو زيليمون من او وكتبقى في او. نشوف واحد ليكزامبل باش نفهمو اكثر. 3 هي واحد ليليمون دو ان 5 واحد ليليمون دو ان ملي كنديرو الضرب ديالهم كتعطينا 15 حتى هي واحد ليليمون دو ان. دونك اشنو بنقولوا هنقولوا بلي لا لوا فوا est une loi de composition interne dans n. نفس الحاجه مع بلس الا درنا 3 بلس 5 كتعطينا واحد ليليمون اللي حتى هو كاين في n. دونك بلس est une loi de composition interne dans n. مي اتونسيون هنايا كما كتشوفوا الا خدينا 3 واحد ليليمون ابارتيان ا n و 5 واحد ليليمون ابارتيان ا n حتى هو الا درنا 3 موان 5 كتعطينا موان 2 و موان 2 ما كايناش في n. دونك موان ماشي واحد لا لوا دو كومبوزيسيون انترن دون n مي هي واحد لوا دو كومبوزيسيون انترن دون z. هنا نشوفوا واحد لا رومارك ولا واحد نوطا بيان او او كاري راه هي نفسها او فوا او. وشنو كتعني هاد او فوا او؟ هي واحد لونسومبل اللي فيه دو كوبل. نمشيو لهاد ليكزامبل دابا. L'addition ou la multiplication, ce sont des lois de composition internes dans N, Z, Q et R. Nous d'abord la commutativité. Soit E
étoile un ensemble muni d'une loi de composition interne. أول حاجة ممكن نختصروا هذه الجملة كاملة ونقولوا soit E étoile un magma. شنو هي magma؟ On appelle magma tout couple E étoile formé d'un ensemble E et d'une loi de composition interne sur E. باش نبينوا كيف امتى كنقولوا بلي راه étoile est commutatif dans E si quel que soit x y appartenant à E fois E x étoile y égale x étoile y étoile x. نشوفوا exemple باش نفهموا مزيان. هنايا عندنا 2 plus 5 هي 5 plus 2. Même si on a changé la position de 2 avec 5 عطاتنا نفس الحاجة عطاتنا 7 ما كاين حتى شي différence. Donc plus est commutatif. La loi plus est commutative. La même chose مع moins مع fois. هنايا 3 fois 2 هي 2 fois 3 هي 6. Donc fois la loi fois est commutative dans R. Commutative dans R. OK. بالنسبة لهنايا attention عاوتاني 3 moins 2 ماشي هي 2 moins 3. Donc la loi moins n'est pas commutative sur R. نمشيو دابا l'associativité. Soit E étoile un magma ou bien un ensemble muni d'une loi de composition interne. On dit que étoile est associative sur E si quel que soit x, y, z appartenant à E3 كيكون عندنا x étoile parenthèse y étoile z كتعطينا x étoile y entre parenthèses z étoile z كما كتشوفوا هنايا. نمشيو للاكزامبل باش نفهموا مزيان. تنشوفوا دابا واش لا لوا بلس نبينوا دابا هنا نفهموا واش لا لوا بلس واش اسوسياتيف او نو. كنديروا هنايا نشوفوا هذا الاكزامبل مثلا 2 بلس parenthèse 3 plus 4 كتعطينا 2 plus 7 كتعطينا 9. لا ميم شوز نفس لا فالور اللي كتعطينا الا جاب الله درنا 2 plus 3 le tout entre parenthèses plus 4 اللي كتعطينا 5 plus 4 égale à 9. donc plus est associative sur R كما كتشوفوا هنايا. la même chose pour la multiplication الا درنا 2 fois entre parenthèses 3 fois 4 كتعطينا la même chose كتعطينا 2 fois 3 fois 4 الا درنا entre parenthèses هنايا. donc fois est associative sur R. اشنو خاصنا نفهمو هنايا بلي واخا بدلنا لا بوزيسيون ديال لي بارونتيز كتكون عندنا ليغاليتي. دونك كيكون داك لا لوا اللي كنستخدمو في ديك الحاله اسوسياتيف كنقولوا بلي راه هو اسوسياتيف. ندوزو دابا ليليمون نوتر. شكون هو امتى كنقولوا واحد ليليمون او اي نوتر الا كان عندنا كنبداو سوا étoile un magma. On dit que E est l'élément neutre pour étoile sur E si quel que soit x appartenant à E, x étoile E égale à E étoile x égale à x. Exemple, نفهمو بالexemple. 1 plus 0 égale à 0 plus 1 égale à 1. Donc 0 est l'élément neutre pour plus sur R. 2 fois 1 égale à 1 fois 2 égale à 2. وخا ضربنا هنايا في 1 ما طرا والو عطاتنا نيت x هنايا عطاتنا نيت 2 الا خدينا 2 هي x. donc 1 هو l'élément neutre pour x dans R. remarque, si la loi étoile est commutative alors E est neutre pour E étoile si quel que soit x appartenant à E, x étoile E égale à x. الا جاب الله بينتو بلي راه اي كوميتاتيف ما كاينلاش تبينوا على جوج مرات بلي راه اكس ايطوال او ايغالا او ايطوال اكس ايغالا اكس. ممكن انكم تبينوا غير اكس ايطوال او ايغالا اكس. علاش؟ حيتاش الا كان لا لوا ايطوال كوميتاتيف هيعطينا بلي راه اكس ايطوال او ايغالا او ايطوال اكس. يعني ما كاينلاش تعاودوا تبينوا على جوج مرات. هاد لا غومارك كتستخدموها بزاف في لي زيكزارسيس. يعني قبل ما تبينوا بلي ان اليمون نوتر مثلا يقدروا يطلبوا منكم تبينوا بلي راه داك لا لوا كوميتاتيف. الوغ ملي بتقلبوا على داك اليمون نوتر ما كاينلاش تعاودوا تبينوا على جوج مرات. دابا نمشيو نشوفوا شكون هو ان اليمون سيميتريزابل. supposons que E est l'élément neutre de E étoile
on dit qu'un élément A de E est symétrisable ou inversible si il existe un A' de X ou bien un X' de X appartenant à E, tel que A' étoile A égale à A étoile A' égale à E. A' est appelé symétrique de A ou inverse de A par étoile, ou on dit A et A' sont des symétriques dans E étoile. نشوفوا exemple باش نفهموا. Dans Z plus, Q plus, R plus, C plus, tout élément A admet un symétrique moins A. إلا شدينا أي élément في هاد لي زونسومبل اللي كاينين هنايا كنلقاو بلي راه السيميتريك ديالو هو لوبوزي تاعو. ناخدو مثلا 2 هنايا 2 شنو هو السيميتريك ديالها؟ هو موان 2 اللي كيعطينا 0 و 0 هو ليليمون نوتر دو بلس. بحال خدينا هذا هو ا بريم وهذا هو ا، ملي كنديرو ا بلس ا بريم بلس ا كتعطينا 0 اللي هو ليليمون نوتر دو بلس. نشوف واحد ليكزامبل اخر. دون Z étoile fois Q étoile fois R étoile fois C étoile fois tout élément admet un symétrique qui est son inverse A moins 1 ou 1 sur A. هنا علاش درنا بعدا Z étoile؟ حيتاش l'inverse ديال اي élément كاين في هاد لي زونسومبل في هاد لونسومبل هذا راه هو 1 sur داك ليليمون، وداك ليليمون غيكون ديفيرون دو 0 باش ميمكنش نديرو 1 sur 0. دونك تنديرو هنايا زد ايطوال. الا لقيتو هنايا زد ايطوال كيو ايطوال اي اونسومبل ايطوال هذا كيعني بلي داك لونسومبل بريفي دو زيرو، دونك داك لونسومبل ما فيهش زيرو. الا لقيتو عاوتاني مثلا زد بلس هذا كيعني بلي تو لي زاليومون بوزيتيف دو اس دو زد. لقيتو مثلا زد موان هذا كيعني لي زاليومون نيجاتيف دو زد. وهاد لا نوتاسيون هذه ديال ا موان 1 كاينه غير بالنسبه للوا فوا. Plus généralement, pour une loi quelconque, on note l'inverse de A, signe de A. Plus généralement. D'abord, ندوزو le groupe. D'abord, ندوزو la première structure algébrique. Il y a un groupe. Soit G étoile, un ensemble muni d'une loi de composition interne étoile. On dit que G étoile est un groupe si. إنت كنقولوا بلي راه G étoile est un groupe si تحققوا لنا les trois conditions. إلا تحققوا لنا 3 الشروط اللي هما la loi étoile est associative, étoile admet un élément neutre dans G, tout élément de G est symétrisable pour la loi étoile. Donc tous les éléments quel que soit X appartenant à G كاع لي زيليمون اللي كاين في جي عندهم واحد السيميتريك ديالهم، كل واحد فيهم عنده واحد السيميتريك. سي جاب الله لقيتو شي اليمون من جي ما عندوش السيميتريك ديالو هذا كيعني بانه داك لونسومبل ماشي جروب. وكاين هنايا عاوتاني سي دو بلس ديك étoile est commutative, on dit que G étoile est un groupe commutatif ou abélien. الطريقه باش حفظت بها انا لي كونديسيون اللي كنحتاجو باش نبينو ان جروب هي حفظت هاد لومو سي اللي كتعني البحر في انجليش. سو حفظوها وغتبقاو عاقلين ديما على شنو هو كيفاش تبينو ان جروب. S pour symétrique, E pour élément neutre و A pour associatif. صافي بقاو عاقلين على هاد لومو وغتبقاو ديما عاقلين على كيفاش ممكن انكم تبينوا ان جروب. نشوفوا اكزامبل. Z plus, Q plus, R plus, C plus sont des groupes commutatifs. نشوفوا هاد R étoile fois est un groupe commutatif. Pourquoi? اول حاجه خاصنا نبينو بلي راه لا لوا est stable, c'est-à-dire la loi اللي عندنا est une loi de composition interne. Si X, Y appartenant à R étoile, alors X fois Y appartenant à R étoile, donc la loi est stable. Deuxième chose, quel que soit X, Y, Z appartenant à R étoile 3, alors X fois, entre parenthèses, Y fois Z égale à
entre parenthèses x fois y fois z. Alors la loi est associative. واحد الحاجه اللي خاصكم تردوا لها البال، الا درتو في لي زيليمون اونتر بارونتيز هكا خاصكم تزيدوا هاد 3 هنايا على حسب شحال لي زيليمون اللي درتو هنايا. مثلا درتو كالكو سوا اونتر بارونتيز x y غديروا بلي راه ابارتيان ا r étoile au carré. الا ما درتوش هاد اونتر بارونتيز ما كاينلاش ديروا هاد دي بويسونس اللي كاينه هنايا بحال هنايا سي x y appartenant à r étoile. الا درنا هنايا اونتر بارونتيز غنديروا au carré، مي في الاول ما كناش دايرين اونتر بارونتيز دونك ما درناش هاد au carré. Troisième chose, 1 est l'élément neutre pour la multiplication. En effet, 1 fois x égale à x et x fois 1 égale à x. D'abord, nous la quatrième chose, l'inverse d'un élément x fois x appartenant à r étoile et x prime est égal à 1 sur x, car x fois 1 sur x est bien égal à l'élément neutre 1. La dernière chose, c'est que la loi est commutative. Donc x fois y égale à y fois x. Donc, quelqu'un de r étoile x est un groupe commutatif. حيتاش بينا دوك لي شوز اللي خاصينا تنتفكروا عاوتاني هادشي بينا بلي راه ليليمون تو اليمون كاين في ار راه ادمي ان سيميتريك، كاين واحد ليليمون نوتر اللي هو 1 وبينا بلي راه لا لوا اسوسياتيف وزدنا بلي داك لا لوا اي كوميتاتيف. دونك هاد ار étoile fois est un groupe commutatif. Voilà un exercice d'application pour pratiquer les étapes à suivre afin de montrer qu'un ensemble E, muni d'une loi de composition étoile, est un groupe. L'ensemble اللي عندنا هنا هو 1 plus l'infini. La loi اللي عندنا هي étoile qui vérifie x étoile y égale à exponentielle de logarithme népérien de x fois logarithme népérien de y. Les questions de l'exercice sont les étapes à suivre pour répondre à une question, une seule question liée. Montrer que 1 plus l'infini, muni de la loi étoile, est un groupe commutatif. Donc, on doit vérifier tout d'abord que étoile est une loi de composition interne. On doit montrer que la loi étoile est commutative et associative sur 1 plus l'infini. On doit montrer que la loi étoile admet un élément neutre alpha que l'on déterminera. Et enfin, on doit montrer que tout élément est symétrisable par la loi étoile sur E pour conclure que E étoile est un groupe commutatif. Donc la première question, قبل ما نتحققوا من واش ديك la loi vérifie les propriétés commutatives, associatives, etc. خاصنا نبينوا بعدا بلي راها une loi de composition interne. يعني بلي quel que soit x, y appartient à l'ensemble ديالنا اللي هو 1 plus l'infini في هذا le cas. x étoile y كتبقى في وسط E اللي هو 1 plus l'infini. Donc x appartient à 1 plus l'infini et y appartient à 1 plus l'infini signifie que x est strictement supérieur à 1 et y est strictement supérieur à 1. On va faire entrer le logarithme sur les deux côtés. On trouve que le logarithme de x supérieur strictement à 0 et le logarithme de y strictement supérieur à 0. On fait le produit des deux côté à côté. Donc on a le logarithme de x fois le logarithme de y كبر من 0. On va l'exponentielle. يعني exponentielle logarithme de x fois logarithme de y est strictement supérieur à 1. هذه هي x étoile y كما عطاونا في l'exercice. Ou le fait que انها كبر من 1 يعني appartient à 1 plus l'infini. كاين équivalence. Donc on a bien montré que étoile est une loi de composition interne sur 1 plus l'infini. حيت خدينا deux éléments من 1 plus l'infini ولقينا بلي x étoile y appartient à 1 plus l'infini. Maintenant, on va montrer que étoile est une loi commutative, c'est-à-dire y étoile x égale à x étoile y. On prend toujours deux éléments de l'ensemble 1 plus l'infini x, y. On a y étoile x égale à exponentielle de logarithme népérien de y fois logarithme népérien de x, qui est égal à exponentielle de logarithme népérien de x fois logarithme népérien de y. علاش قدرنا نقلبوا l'emplacement ديال x و y حيت حنا خدامين في 1 plus l'infini 1 plus l'infini inclus dans R وعندنا حنا في l'ensemble R
la loi fois est commutative يعني نقدروا نقادو يعني حنا باقيين خدامين في r donc logarithme de x fois logarithme de y راه هي logarithme de y fois logarithme de x ou هاد exponentielle de logarithme de x fois logarithme de y c'est bien x étoile y donc y étoile x égale à x étoile y d'où étoile est commutative sur 1 plus l'infini. On doit montrer que étoile est associative. باش نمونطريو l'associativité كناخدو 3 éléments من l'ensemble ديالنا باش نبينو بلي واخا نبدلو l'emplacement ديال les parenthèses كتبقى la même quantité x étoile y entre parenthèses étoile z égale à x étoile y parenthèse y étoile z parenthèse. كيفاش غادي نبينوها parfois c'est difficile باش تبان لينا من الدقه الاولى نمشيو بلي équivalences successives كنديرو d'une part d'autre part c'est-à-dire غادي نحسبو la quantité x étoile y entre parenthèses étoile z غنلقاو شحال كتساوي après غادي نبدلو l'emplacement ديال les parenthèses وغادي نلقاو l'autre quantité شحال كتساوي donc هنا عندنا x étoile y entre parenthèses étoile z égale à exponentielle de logarithme de x étoile y fois logarithme z. بحال هاد la quantité x étoile y راه مثلا يعني داكشي اللي غادي يكون هو الاول في اللوغاريتم راه هو x étoile y وداكشي اللي غادي يكون الثاني في اللوغاريتم الثاني هو z باش نقدروا نطبقوا لا ديفينيسيون. دابا خاصنا نحسبوا la quantité logarithme de x étoile y. logarithme de x étoile y هي logarithme ديال exponentielle de logarithme de x fois logarithme de y d'après داكشي اللي معطينا في l'exercice عوضنا x étoile y. logarithme ديال l'exponentielle ديال شي حاجه كتعطينا ديك الحاجه اللي فوق l'ex يعني شنو بقى لينا كانت عندنا logarithme expo log x fois log y بقات log x fois log y هذه un caractère لان exponentielle هي la fonction réciproque ديال logarithme donc c'est évident. D'où كنخرج لنا بلي x étoile y entre parenthèses étoile z égale à exponentielle de logarithme de x fois logarithme de y fois logarithme de z. Or, on a la loi fois est une loi commutative dans R. On a déjà utilisé هاد الشيء في الأول. Donc, نقدروا نبدلوا l'emplacement ديال الأقواس ما بين هاد لي لوغاريتم. اختارينا نديروا الأقواس على logarithme de y fois logarithme de z. شنو هي exponentielle logarithme de x fois logarithme de y fois logarithme de z راه هي نفسها x étoile y étoile z. sinon إلا ما بانتش بحال هكا غادي تشد x étoile قوس y étoile z قوس غادي تحسبها غتعطيك هاد لا كونتيتي هادي دو ليغاليتي ما بين لي دو كوتي يعني x étoile y étoile z entre parenthèses راه هي x étoile y entre parenthèses étoile z. D'où on a montré que étoile est associative sur 1 plus l'infini. Maintenant, on va passer à trouver l'élément neutre. On suppose que x appartient à 1 plus l'infini toujours. On cherche un élément neutre qui appartient le même ensemble, tel que, qui vérifie de la proposition x étoile i alpha égale à alpha étoile x égale à x. On a déjà أهم حاجة قبل ما تمونطري l'élément neutre هي la commutativité. داكشي باش من الأحسن في الأول ديال l'exercice تمونطري la commutativité واخا ما يطلبهاش منك واخا ما يطلبوش منك groupe commutatif في التحديد فيريفي نتايا واش كاينه la commutativité حيت كتعطيك كتسهل عليك باش بلاصة ما تحسب x étoile alpha وتبينها بلي راه égal alpha étoile x عاد بلي راهم بجوج égal x كتشد غير un seul côté. D'après la commutativité x étoile alpha égale à alpha étoile x. Il nous reste à trouver donc l'élément neutre. Déjà l'égalité vérifiée. On prend donc x étoile alpha égale à x. نحاولوا نحلوا هذه المعادلة. نعوضوا x étoile alpha بلا définition ديالها d'après l'exercice. اللي هي exponentielle logarithme de x fois logarithme de alpha. ولكن x ما نقدروش نطبقوا عليها ديك لا définition حيت élément واحد وما فيهاش لا loi étoile. دونك اش غنديروا غنشوفوا شنو هي هاد الحاجة اللي غتعطينا x نيت هي exponentielle de logarithme de x. علاش بعدا حيت ديجا عندنا هنا expo دونك غنقدروا ندخلوا اللوغاريتم عليهم بجوج باش يبقى لنا غير داكشي اللي كاين في وسط الاكسبونونسيال وحيت كنعرفوا بلي exponentielle logarithme de x هي x. دونك غندخلوا اللوغاريتم لهذا الشيء
غادي يبقى لينا عاوتاني كما لاحظتوا كنخدموا لوغاريتم ديال ليكسبونونسيال والاكسبونونسيال ديال لوغاريتم بجوج بهم كيعطيونا داكشي اللي في وسط اللوغ اولا اللي في وسط ليكسبو. دونك كتبقى لنا لوغاريتم دو اكس فوا لوغاريتم دو الفا ايكال لوغاريتم دو اكس. ابري غادي نسامبليفيو بلوغاريتم دو اكس. شنو اللي كيعطينا الحق نسامبليفيو به؟ ان اكس ديفيرون دو 1 يعني اللوغاريتم عمره ما غيتانولا دونك نقدروا نسامبليفيو به. كتبقى لنا لوغاريتم دو الفا ايكال 1 ندخلوا عليها ليكسبونونسيال كتعطينا الفا ايكال exponentielle de 1 هي e la valeur e اللي هي 2,7 شي حاجه. هاد لا فالور كما قلنا هي 2,7 presque يعني راه appartient à 1 plus l'infini دونك راها ليليمون نوتر ديال لو ايطوال. دون هاد لونسومبل هذا ديما خاصنا فيريفيو باللي داك ليليمون نوتر اللي لقينا راه appartient لونسومبل سينو راه ماشي اليمون نوتر ديالو. La dernière propriété, c'est la symétrisabilité. Donc, on doit montrer que tout élément symétrisable, tout élément est symétrisable dans l'ensemble 1 plus l'infini. On a déjà alpha est associatif sur E et alpha admet un élément neutre E. Il reste à montrer que tout élément de E admet un symétrique qui appartient à E. Donc, la définition de la symétrisabilité est dit. On prend pour tout élément de E, quel que soit un x', quel que soit le head symétrique, x étoile x' égale à x' étoile x égale à E. On a déjà montré que étoile est commutative sur E, donc il suffit de résoudre cette équation pour trouver le symétrique. Donc soit x appartient à E, on cherche x' qui est le symétrique, tel que x étoile x' égale à E. E, attention هنا E كنقصدوا بها غير la notation ديال l'élément neutre ديالنا اللي هو exponentiel 1. Par contre في le cours E نوطينا بها un élément neutre quelconque. هنا هذه كتعني exponentiel de 1 اللي ديجا لقينا فاش كنا كنقلبوا على l'élément neutre. دونك هذا راه l'élément neutre. Donc x étoile x' غادي نديروا la définition ديالها d'après le cours اللي هي exponentielle logarithme de x fois logarithme x' اللي هي exponentielle de 1. غادي ندخلو لوغاريتم على لي دو كوتي غادي نلقاو دونك دخلنا اللوغاريتم داكشي اللي فوت ليكسبونونسيال هو اللي غيبقى. غتبقى لنا هنا لوغاريتم دو اكس فوا لوغاريتم دو اكس بريم ها هي وفي لو كوتي الاخر هادي راه اكسبونونسيال دو 1 دونك غتبقى لنا 1. بوي غادي نحاولوا نعزلوا لو سيميتريك بوحدو باش في الاخر نلقاو اكس بريم ايكال شي حاجه. كنحاولوا نلقاو كيفاش كيتكتب داك لو سيميتريك. Donc logarithme de x' égale à 1 sur logarithme de x. Toujours, علاش كنقدروا نقسموا على logarithme de x حيت x différent de 1 puisqu'il appartient à 1 plus l'infini ouvert. ou إلا كانت x différent de 1 alors logarithme de x différent de 0 حيت log de x هو اللي كيعطينا 0 logarithme de 1 هو اللي كيعطينا 0. Donc voilà, غادي ندخلوا l'exponentiel على les deux côtés. غتبقى لنا x' égale à exponentielle 1 sur logarithme de x. Donc دابا خاصنا نتحققوا باللي هاد لو سيميتريك appartient à E. ديما اي élément خاصنا نتحققوا باللي راه كاين في داك لونسومبل ديالنا que ce soit l'élément neutre que ce soit l'élément symétrique ولا l'élément régulier اللي غنشوفو من بعد. donc x appartient à E كنحاولوا نبينوا باللي هذا appartient à E. منين غنبداو من اصغر حاجه كتكون اللي هي x. après غندخلوا اللوغ غادي نقسموا et après ندخلوا l'exponentiel. donc x appartient à E كتعني باللي x supérieur strictement 1 حيت E هي 1 plus l'infini ouvert. غندخلوا اللوغاريتم ني بير ريان هنا وهنا غتولي عندنا لوغاريتم دو x supérieur strictement à 0. غادي نديروا l'inverse 1 sur logarithme de x غتبقى supérieur à 0 ديما نفس السبب x différent de 1 donc logarithme de x différent de 0 نقدروا نديروا هادشي و l'inverse 1 sur راه toujours positif. غادي ندخلوا l'exponentiel من هنا وهنا exponentielle de 0 هي 1. علاش قدرنا ندخلوا l'exponentiel بلا ما يتبدل l'ordre حيت l'exponentiel est une fonction strictement croissante sur R. هذه زعما نوتاسيون ابريفيي ديال strictement croissante. هاد لا كونتيتي هي x' هو l'élément symétrique نيشان ديالنا لقينا supérieur à 1 donc x' appartient à E donc x' est l'élément symétrique de E. يعني هكا كيتكتبوا لي سيميتريك ديال tous les éléments dans E par la loi étoile. donc هادشي كامل عطانا شنو بينا لحد الان. بينا باللي étoile est une loi de composition interne
sur E بينا بلي étoile commutative associative admet un élément neutre اللي هو exponentiel de 1 où tous les éléments sont symétrisables par la loi étoile qui تكتبوا على شكل exponentiel 1 sur logarithme de x. Donc بهاد les propriétés قدرنا نبينوا بلي E étoile est un groupe abélien ou bien commutatif كتعني نفس الحاجه. فوالا كان هذا هو l'exercice d'application. نقدر نرجعوا لهاد la définition اللي déjà تقالت في le cours que E étoile, le couple E étoile, un ensemble مع une loi de composition interne كيتسمى un magma و à chaque fois كنبقاو نزيدو عليه des propriétés وحدين اخرين كيتسمى حاجه جديده. فوالا هذه هي لا فان ديال لا فيديو ديالنا. قولنا في الكومنتير الا عندكم شي كاستيون الا بغيتو هاد البي دي اف الا بغيتونا نكملو. et à bientôt.